Good morning. Teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ sha laˇ ve k'oˆ gaˇ yaw leh, yaꞈ nyi g'awˬ shiˉ nyi kawˆ g'a miˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a pehꞈ vaˇ chiˇ mvuh sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi g'awˬ December 8, December 6 lehˬ, gaˇ sheˍ lawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve leh k'oˆ gaˇ yaw. December nyi chi g'awˬ kaˇ laˇ k'oˆ sheˍ, Sweet December k'oˆ sheˍ. Sweet December k'oˆ sheˍ g'awˬ, December nyi chi g'awˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ a sheˍ awˬ ha pa hpehꞈ ve pa taw leh, suh jaˇ sheˍ awˬ ha pa k'oˆ sheˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw leh a nyi awˬ pon Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ a sheˍ pa taw, a nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le suh jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ geh viˇ tuˬ awˬ pon a nyi, yaꞈ nyi the first week of December awˬ hk'aw lo, a nyi hk'e peˇ chi naˉ sheˍ lehˬ, hk'e kuˇ chi naˉ sheˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ hk'aˇ hawˬ viˇ tuˬ teˇ maˬ a nyi g'awˬ shiˍ yaw yaꞈ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e Sweet December hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, last year, 2019 awˬ hk'aw lo December a nyi pawehˇ g'a te sheˍ, liꞈ hkawˇ g'a ka sheˍ, decoration g'a te sheˍ, cuˬ hpawˇ hpawˇ lehˬ, hk'e liˇ chi nyi hkawˇ g'awˬ decoration hk'e le ceh te maˇ g'a. Hk'e maˇ k'oˆ a ceh teˇ g'aˇ sheˍ mehˍ shawˍ cawˬ Christmas ve awˬ heˆ lehˬ, cuˬ hpawˇ liˇ cawˬ, cuˬ hpawˇ liˇ cawˬ, cuˬ hpawˇ liˇ cawˬ, a miˬ nyi, mehˬ dawˬ htaˇ leh mehˬ leh leh, mehˬ shu hk'aˇ, iˍ bon mehˬ shu hk'aˇ teˇ g'aˇ ce leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ yaw leh, Christmas ve awˬ heˆ ve movie awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo g'a geh ce pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a pehꞈ vaˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ lehˬ daꞈ jaˇ lawˬ. Yawˇ teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ g'awˇ sheˍ yuˬ leh gaˇ ce pa taw, chi nyi hkawˇ 2020 December awˬ hk'aw g'awˇ g'a sheˍ, g'awˇ g'a miˬ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi liˇ nyi ve yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, bon nyi ve shiˉ nyi awˬ lehˬ, ve a yiˇ jaˇ sheˍ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ g'awˬ chehˇ sheˍ, liꞈ hpu g'awˬ chehˇ sheˍ, YouTube g'awˬ chehˇ sheˍ, Facebook online g'awˬ chehˇ sheˍ pa taw, hkaoˍmonˇ chi miˬ lo teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ te chi te liˇ bon maˍ chehˇ mawˬ g'a mawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ miˬguiˬ htaꞈ la ve awˬ lawn, Saˍtanˍ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ shaꞈ g'a mawˬ yaˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ yaˇ leh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e ve a meh, awˬ nuˇ liˇ paˇ kaꞈ tuˬ liˇ hk'e maˇ maˇ cawˬ leh, nyi awˬ hkawˇ lo G'uiˬsha awˬ bon kaꞈ biˇ hk'a lo naꞈ ve leh December chi chehˇ sha miˬ sha caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh kaꞈ meh biˇ leh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, a meh bon lawˬ shaˍ k'oˆ gaˇ yaˇ leh teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Iˍ jaˇ bon jaˇ leh ngaˬ hehˉ oˇ peˍ leh haꞈ sha leh caꞈ taw feˇ deh leh, mvuhˇ k'aw mvuhˇ hk'a zuhꞈ maˇ jo zuhꞈ maˇ kaꞈ, ngawˬ leh haꞈ sha shehˍ hpaˇ ngaˬ hehˉ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Last year 2019 awˬ hk'aw lo nawˬ ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˬ sheˍ December g'a te la leh, teˇ hkawˇ ma yaꞈ k'aw g'a toˇ la sheˍ, nawˬ po kaꞈ ngaˬ te la sheˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ po kaꞈ ngaˬ te la sheˍ. Chi nyi hkawˇ 2020 awˬ hk'aw lo December awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ k'aw teˇ g'aˇ hteˆ gaˬ sheˍ pa taw, nawˬ ve awˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ hpfuhˆ awˬ peˍ teˇ yanˇ htaˇ, ha leh sheˍ liˇ cawˬ, dawˇ haꞈ sheˍ liˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ sheˍ liˇ cawˬ, mehˆ yaˇ sheˍ liˇ cawˬ, ha leh sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e k'o mvuhˇ hkawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ mehˆ yaˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve hkiˬ shaˉ taˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ bon naˍ sheˍ, ca ngawˬ leh maˇ piˇ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Chi nyi hkawˇ te leh next year 2021 awˬ hk'aw lo December gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ sha sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a yehˬ shiˍ yehˬ hk'a g'aˇ chi yaˇ, chehˇ sha miˬ sha caˇ meh dawˇ meh zuhꞈ meh kaꞈ meh leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ k'awꞈ g'a miˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'uˇ peˬ haꞈ sha leh shiˍ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gaˬ sheˍ pa taw teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te sheˍ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ sheˍ, hpehꞈ bawˬ sheˍ, dawˇ haꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ kaꞈ paˆ awˬ ceuˬ g'a leh good news leh g'a kaˇ pa taw, nawˬ ve awˬ bon k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi shiˍ nyi hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw leh yaꞈ nyi yaꞈ shawˍ teˇ naˇ taˍ leh mvuhˇ hpiˇ htaˇ hk'a gaˬ shaꞈ te sheˍ, uˉ sheˍ, yaw sheˍ, dawˇ sheˍ, te sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh leh te g'a tuˬ ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ kehˬ shu awˬ pon uˉ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh teˇ nyi ponˬ k'ai suh sheˍ, uˉ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˍ nyi hpehꞈ chehˇ pa taw, holy hpehꞈ chehˇ pa taw, daꞈ kehˬ shu awˬ pon hpehꞈ chehˇ pa taw, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ g'aˇ le le nawˬ awˬ lawn dawˇ mawˬ chehˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ htaꞈ la sheˍ awˬ lawn dawˇ mawˬ chehˇ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le nawˬ uˉ peˬ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh maˇ toˇ maˇ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ a shaꞈ taˍ la leh beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ ve cawˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Chi ve hk'e sha ha, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ uˉ peunˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la maˇ sheh k'ai ve kaꞈ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ve baˆ hpehˇ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hk'aˇ suh lo, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ pehˇ daꞈ mehˆ kehˬ leh hpehꞈ leh, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ bon naꞈ leh shiˍ hkeh shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ. December lehˬ nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ maˇ leh cawˇ sheˍ miˬguiˬ chi htaꞈ lo peꞈ a sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ, awˬ lawn Saˍtanˍ maˍ sheˍ, teˇ ceuˬ le le maˍ sheˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ sheh hkawꞈ sheh ba leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ maˇ k'oˆ awˬ miˇ leh lo yawˇ laˇ hk'aˇ htaˇ lo g'a htaꞈ suh leh, duˇ tuˬ leh shehˍ nyi teˇ ve kawˆ te a leh, a meh awˬ pa ve laˇ yaꞈ hpawˇ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ sheˍ pa taw leh, cawˇ ve hteˇ sheˍ G'uiˬsha ca g'a sheˍ pa taw, nawˬ hui bon a chiˇ mvuh sheˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ teˇ chi teˇ lo bon lawˬ sheˍ sheˍ-oˬ, nyi yehˇ geh le nawˬ oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ, yehˇ geh le pa haꞈ cawˇ ve na gawˇ sheˍ, hpehꞈ bawˇ sheˍ dawˇ haˍ sheˍ cawˇ ve yaꞈ, yehˇ geh le nawˬ oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ve VOBC ngaˬ hui ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, leh mawˇ yaꞈ yaw suhˍ ve cawˬ leh yehˇ ve chehˇ leh pa haꞈ cawˇ leh, yehˇ ve chehˇ ve cawˬ yaꞈ-oˬ, yehˇ geh le nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ pon peꞈ ve leh, hkehˇ ve daꞈ ve jaˇ ve leh, kanˉ hpehꞈ pon la sheˍ hk'e kawˆ te g'a tuˬ awˬ pon le nawˬ oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ laˇ-oˆ. Chi nyi hk'aw ngaˬ hui Christmas leh New Year te g'a tuˬ, awˬ hk'aˇ maˇ mawˇ meh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, hk'e maˇ k'oˆ chi nyi hk'aw naˆ tsuhˇ g'a sha leh next year ve ca leh nawˬ k'oˆ kanˉ pon la sheˍ hk'a cawˬ a hiˉ leh naˆ hk'e nehˉ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naˆ sheˍ, g'a shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ, vaˇ sheˍ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hk'e nehˉ g'a shaˆ tuˬ awˬ pon, oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˆ. Dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˇ sheˍ sheˍ chaw haꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve comforter daꞈ kehˬ chaw awˬ pon peꞈ ve leh, chi nyi hk'aw Yeˍsuˆ a pawˆ yaw yaˇ haꞈ hk'e nehˉ ha lehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˇ geh nawˬ oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui le bon yehˬ la leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a maˍ tuˬ laˇ sheˍ yaˇ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ geh le taˍ leh piˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, ha lehˬ dawˇ sha shu nawˬ maˍ sheˍ tawˇ hkawˇ leh k'oˆ g'a yaw g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ ve dawˇ shiˍ dawˇ taˉ sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon, nawˬ oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˆ leh, ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laˇ hk'a hkawˇ lo hkanˍ suh teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh chi hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw mawˇ shaˍ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ to awˬ nyi tawn leh cawˇ ve yaˇ lehˬ, awˉ lawˬ teˇ tawn g'aw, Hpiˇliˇpiˆ 2 maˬ, kaˍ naˉ 2 maˬ leh kaˍ naˉ nehˬ 5 maˬ te leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Philippians chapter 2, verses 5 through 8. Suhˍ 5 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˇ shaˍ lehˬ, suhˍ 5 maˬ awˬ hk'aw lo bon laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ hanˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ liˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ htaꞈ haˉ ceh nuˇ bvuhˆ tcuhˉ laˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh yawˇ maˇ dawˇ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'oˆ hk'aˬ laˬ haˉ leh, awˬ ceuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ hanˬ htaꞈ dehˬ leh, chaw yaˇ hk'aˬ hk'aˇ shuˍ hpehꞈ la sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ liˇ yawˇ g'awˬ, yawˇ yaˇ hpehꞈ, chi ve awˬ hk'oˆ liˇ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ leh, haꞈ shuˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ tanˬ neh leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Suh sheˍ teˇ ceuˬ oˇ ve awˬ lehˬ, laꞈ kaˍ htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ tawn g'aw k'awˆ g'aw shaˍ leh, Yoˇhanˬ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 6 maˬ teˇ 38 maˬ awˬ hk'aw lo, John chapter 6 verse 38. Yoˇhanˬ 6:38. Awˉ lawn ve ngaˬ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la sheˍ, laꞈ yaˇ sheˍ lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la sheˍ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peꞈ a shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la sheˍ yaˇ-oˬ. A meh, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ gaˇ lehˬ, Christmas awˬ yanˇ leh bon liˇ geh maˇ gaˇ leh, hk'e ve Christmas ve liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ lehˬ, Christmas ve liꞈ hkawˇ lehˬ, hk'e ve Liꞈ hkawˇ chi ve g'awˬ, nawˬ ve kawꞈ jawˬ leh shiˍ g'uˇ tcuhˬ k'oˆ sheˍ liꞈ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Nawˬ ve kawꞈ jawˬ leh shiˍ g'uˇ tcuhˬ taˍ la leh, chehˇ kiˇ yehˇ ve maˇ cawˬ chehˇ yaˇ. Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ ve maˇ hkawˇ geh laˇ, ngaˬ ve maˇ nawˬ chehˇ kiˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ ve maˇ hkawˇ geh laˇ, ngaˬ ve maˇ nawˬ chehˇ kiˇ cawˬ. Mawˬ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, kaꞈ miˬ chi k'oˆ htaˇ mawˇ mawˇ g'a chehˇ. Htehꞈ ve nawˬ miˬguiˬ htaˇ chehˇ leh kanˉ te htaˇ, nawˬ nyi ma nuˇ nehˬ te laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ ve maˇ hkawˇ geh laˇ, ngaˬ ve maˇ nawˬ chehˇ kiˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ ve maˇ hkawˇ geh laˇ, ngaˬ ve maˇ nawˬ chehˇ kiˇ cawˬ. Hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ cawˬ, ngaˬ yaˇ ve awˬ piˍ cawˬ, hk'a ceh chi chi liˇ shaˉ laˇ piˇ cawˬ. Htehꞈ ve G'uiˬsha yaˇ hpu miˬguiˬ htaˇ chehˇ htaˇ, a k'oˆ taˇ kiˇ uiˍ geh maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ ve maˇ hkawˇ geh laˇ, ngaˬ ve maˇ nawˬ chehˇ kiˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ ve maˇ hkawˇ geh laˇ, ngaˬ ve maˇ nawˬ chehˇ kiˇ cawˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi, liꞈ hkawˇ a kaꞈ yuˬ dawˬ G'uiˬsha ve yawˇ bawˆ chi mawˬ yaˇ oˬ lehˬ, hpehˇ g'a ve, teˇ shiˍ ve Christmas liꞈ hkawˇ teˇ ma teˇ ma kaꞈ leh dawˇ yaˇ oˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi, yaꞈ chi liꞈ hpu awˬ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi taw dawˇ e lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ 2:5 heˆ leh, Yoˇhanˬ 6:30 heˆ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaˇ nyi ve awˬ lawn maˇ tanˍ leh dawˇ g'aˇ sheˍ g'awˬ, the king being a servant k'oˆ sheˍ. The king being a servant k'oˆ sheˍ mehˍ. Jawˇmawˇ hpehꞈ laˬ liˇ awˬ ceˬ la te sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ a nyi dawˇ g'aˇ sheˍ yaˇ oˬ. The king being a servant k'oˆ sheˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ laˬ liˇ awˬ ceˬ la te sheˍ k'oˆ sheˍ. Teˇ maˬ a nyi, tawˇ cawˇ nuˇ tanˍ leh a nyi teˇ ceuˬ teˇ geh dawˇ g'aˇ sheˍ yaˇ oˬ. The month of December, even though Christians are not, they are very happy. December liꞈ chi ve Hkriꞈ yaˇ liˇ mehˆ, Hkriꞈ yaˇ liˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ liˇ, yehˬ heh ha lehˬ sheˍ cawˬ yaˇ oˬ. Hkriꞈ yaˇ liˇ ha lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ liˇ ha lehˬ sheˍ yehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ. A htoꞈ te leh yehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ yaˇ nyi ha lehˬ sheˍ hk'oˆ te mawˬ hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ ve hk'oˆ maˇ cawˬ lehˬ, G'uiˬsha leh hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ sheˍ expression te leh happy lehˬ, happy hpehꞈ leh yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo happy hpehꞈ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ liˇ nawˬ ca k'awꞈ mawˬ yehˬ heh outside leh inside decoration te sheˍ. A miˍ to leh bon pa bon pa pehˉ mawˇ sha mehˉ te sheˍ. Christmas shopping te sheˍ. Laˇ shawˍ viˇ sheˍ, yawˇ ve yehˬ kaꞈ viˇ leh piˇ sheˍ, yawˇ ve friends a viˇ leh piˇ sheˍ. Party te sheˍ. Awˬ lawn ve vacation g'a sheˍ pa taw, hk'e ve yehˬ ngawˬ e teˇ htaˇ Christmas ve Hkriꞈ yaˇ mehˆ liˇ ha lehˬ sheˍ cawˬ yaˇ. Yehˬ liˇ singing te sheˍ, liꞈ hkawˇ ka sheˍ, Christmas ve song ka sheˍ. Yehˬ Yeˍsuˆ maˇ yonˍ leh awˬ lawn ve awˬ yanˇ gaˇ yaˇ pa taw leh yehˬ liˇ ha lehˬ sheˍ awˬ ceˬ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ oˬ. Christmas a meh awˬ teˇ maˇ g'a na leh Christmas ve parade te sheˍ, downtown ca mawˇ ve ha lehˬ sheˍ. Uˉ peˇ ke Christmas ve awˬ ve viˆ leh leh, Christmas ve awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ viˆ leh, ngawˬ sha jaˇ. Hk'e le chi nyi hk'aw very unfortunate, unfortunate lehˬ leh nyi chi nyi hk'aw teˇ maˇ g'a 2020 awˬ hk'aw lo. But next year ve, hopefully lehˬ, te g'a tuˬ dawˇ laˬ sheˍ lehˬ, parade te sheˍ oˇ ceuˬ g'a leh, back to normal life dawˇ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ a-oˬ. Brother and sister, master became a servant. A nyi ve jawˇmawˇ hpehꞈ la liˇ servant la te sheˍ. Awˬ ceuˬ la te sheˍ ve a g'aˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ la te sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ leh a g'aˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ the king lehˬ master, yawˇ master hpehꞈ la liˇ awˬ ceuˬ la te a htoˇ le, yawˇ awˬ hk'aw lo a g'aˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ awˬ ceuˬ cawˬ mehˍ. Yawˇ ve degree yawˇ awˬ hk'aw cawˬ sheˍ. Yawˇ ve degree a htoˇ le, chaw naˇ chaw gawˇ ha g'uˇ na ve sheˍ yawˇ degree g'a laˬ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ awˬ ceuˬ la te a sheˍ. Yawˇ degree judge te leh, shu a suh jehˇ sheˍ awˬ ceuˬ le, yawˇ g'a laˬ sheˍ degree. Hk'e maˇ hk'oˆ awˬ ceuˬ la te a sheˍ. Yawˇ degree a htoˇ g'a le, yawˇ degree g'awˬ cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ, shu a ga viˇ g'a sheˍ, wonderful counselor k'oˆ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo g'a laˬ sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ shu a ga viˇ g'a sheˍ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ yawˇ awˬ ceuˬ la leh te a sheˍ. A nyi awˬ pon, awˬ nawˉ ve yawˇ g'awˬ Prince of Peace k'oˆ sheˍ, gawˇ daꞈ sheˍ jawˇmawˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ a nyi awˬ pon yawˇ awˬ ceuˬ la te sheˍ. Yawˇ degree g'a sheˍ. Awˬ nawˉ teˇ maˇ hehꞈ, awˬ nawˉ teˇ maˇ g'awˬ, yawˇ degree g'a sheˍ g'awˬ, mighty God sheˍ. Kanˇ paˆ iˍ sheˍ, henˇ jaˇ sheˍ mighty lehˬ, henˇ jaˇ sheˍ. Mvuhˇ haw liˇ shaw k'oˆ ve shaw g'a sheˍ lehˬ, aꞈ kaˉ liˇ shaw htaˇ ve k'oˆ ve hkoˇ hk'a htaˇ ve hkoˇ hk'a g'a sheˍ. Yawˇ iˍ jaˇ ve mighty power. Oˇ ve cawˬ laˬ liˇ, degree cawˬ laˬ liˇ, yawˇ awˬ ceuˬ la te sheˍ mehˍ. Awˬ mvuhˇ leh teˇ hehꞈ, awˬ mvuhˇ leh teˇ maˇ g'awˬ, yawˇ degree sheˍ everlasting father sheˍ, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha. Degree g'a laˬ sheˍ, baˆ g'a laˬ sheˍ, henˇ laˬ sheˍ, awˬ pa piˇ laˬ sheˍ, oˇ ve g'a laˬ liˇ yawˇ a nyi awˬ pon la leh awˬ ceuˬ la te sheˍ. Oˇ lehˬ, chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ g'awˬ lehˬ, a nyi yawˇ yanˇ cawˬ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ hpaˇ na nawˬ degree g'a laˬ sheˍ leh, neˇ g'aw ve lehˬ degree a ciˉ Yeˍsuˆ te leh g'a laˬ sheˍ degree teˇ hpaˍ g'a laˬ sheˍ nawˬ hpaˇ na nawˬ ve degree a ve shaw taˍ leh, laˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ la leh ngaˬ ve awˬ ceuˬ te la k'oˆ ve, oˇ ve hpaˇ oˇ ve ma yawˇ maˇ na ve mehˍ, a a g'a lawˬ. A a g'a lawˬ. Nawˬ hpaˇ mawˇ liˇ maˇ na leh, nawˬ mvuhˇ ma liˇ maˇ na leh, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ liˇ maˇ na leh, homeless htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, haˍ g'awˇ e chaw htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, chaw sha paw htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve degree teˇ hpaˍ maˇ shaw chi paˍ leh la leh, nawˬ awˬ bon awˬ ceuˬ maˇ te ve-oˬ. But Jesus does. But Jesus do as the Father, Awˬ pa kuˉ laˬ heh yawˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ liˇ maˇ na liˇ hk'e maˇ hk'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ la leh a nyi awˬ pon awˬ ceuˬ la te a sheˍ k'oˆ ve. But luckily, Jesus gave to all his degrees and came down on earth as a servant. Hk'e maˇ hk'oˆ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve degree leh leh a shiˉ hk'a k'oˆ piˇ, shaw yuˬ taˍ, shaw k'oˆ hk'a la leh, get rid of te la leh, make it shaw la leh awˬ ceuˬ la te a sheˍ. December 25th is around the corner. The end of this December lehˬ, 25th, Yeˍsuˆ ve paw sheˍ awˬ yanˇ birthday gaˬ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ a meh tanˬ leh, December 25th gaˬ htaˇ kaꞈ Christmas ve awˬ lawn k'oˆ ve, Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ lawn, music, chaw na ngaˬ ve hk'e k'oˆ ve TV hk'aw liˇ bon maˍ sheˍ ce, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ te shiˍ te lo maˍ sheˍ ce. Hallelujah leh caˇ jaˇ. Yeˍsuˆ ve paw sheˍ awˬ yanˇ December 25th awˬ hk'aw lo a nyi g'a sheˍ, a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ. December 25th maˇ mawˬ taˇ mehˍ leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo a nyi ngawˬ sheˍ ce. Miˬguiˬ chi htaˇ lo ngawˬ sheˍ. Iˉ chaw kehˬ iˉ chaw, teˇ g'aˇ kehˬ teˇ g'aˇ iˉ mvuh gaˇ sheˍ cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ yawˇ ve degree hk'e taw maˇ cawˬ liˇ taˍ haˉ ve sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ miˬguiˬ chi htaˇ ngawˬ, ngaˬ ve yawˇ htaˇ iˉ gaˇ sheˍ, ngaˬ ve miˬ hkawˇ a ceh iˉ sheˍ mvuh gaˇ sheˍ, miˬ gaˇ sheˍ, ngaˬ ve position lehˬ, a ceh a yaˇ cawˬ sheˍ, miˬ gaˇ miˬ gaˇ, haˉ ceh nuˇ ve fighting te sheˍ mehˍ. Haˉ ceh nuˇ heˆ daꞈ sheˍ. Kaˇ laˇ ve kaˇ laˇ yawˇ iˉ gaˇ, a heh ka ka yawˇ kaˇ laˇ ve kaˇ laˇ yawˇ iˉ gaˇ, miˬ hk'a teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ chaw yaˇ ve iˍ gaˇ leh cawˬ leh haˉ ceh hkehˍ daꞈ cawˬ ceh cawˬ ve yoˬ. Aˬ meh g'awˇ yaˇ awˬ hk'aw lo le, a nyi kaˇ laˇ mehˇ ve every 4 year ve lehˬ November teˇ g'aˇ ve election day cawˬ ve. Piˇ ve election day November lehˬ, shehˆ nyi teˇ hpaˍ le, haˉ ceh nuˇ hkehˍ daꞈ sheˍ. Democrat leh Republican teˇ hpaˍ a shu ve awˬ chaw maˇ maˇ oˬ lo White House g'a miˬ mehˍ. Democrat maˇ ve a htoꞈ te le Democrat g'aˇ sheˍ yaˇ, majority hpawˇ lehˬ vote te ve heˆ g'aˇ sheˍ. Republican g'aˇ ve a htoꞈ te le chaw maˇ yaˇ pa taw leh Republican g'aˇ sheˍ leh, chi nyi hkawˇ House Representative awˬ hk'aw lo Democrat g'aˇ sheˍ yaˇ maˇ ve chaw. Hk'e ve Senate awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw Republican maˇ heˆ. Hk'e ve chaw yaˇ hkehˍ daꞈ ve mehˆ, a shu ve chaw maˇ maˇ a shu ve awˬ naw taiˉ taiˉ lehˬ, teˇ pehˇ ve hpu le haˉ ceh, รัฐบาล te sheˍ ve lehˬ, president te ve รัฐบาล hpu le haˉ ceh mvuhˇ tawˇ leh, campaign te sheˍ, choˬ k'ai oˇ k'ai te sheˍ hpu g'a yehˇ lawˬ, yuˬ leh k'ai sheˍ, teˇ hpu ciˇ sheˍ mvuhˇ campaign te, sign board sheˍ awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve, haˉ ceh nuˇ duˆ ve campaign te te yaˇ htaˇ hpu loˍ sheˍ, haˉ ceh nuˇ hpu liˇ piˇ yaˇ lehˬ, yehˇ iˍ gaˇ mvuh gaˇ sheˍ pa taw leh, awˬ hk'e teˇ ceuˬ yehˇ teˇ shiˍ yaˇ nyi g'a mvuh yaˇ oˬ. Teˇ pehˇ awˬ le leh hpu g'a maˇ gaˇ, teˇ pehˇ awˬ maˇ heˆ awˬ, teˇ pehˇ awˬ fame lehˬ, yawˇ ve popular te gaˇ sheˍ. His book awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ meh le chi hpaˇ president k'oˆ leh, book kiˬ ca history awˬ hk'aw lo geh gaˇ ve pa taw, awˬ nuˇ ve a maˇ hkeh yawˇ geh gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, fame lehˬ popular te gaˇ ve pa taw, haˉ ceh president k'o biˇ geh leh te sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ awˬ lehˬ hk'e htaˇ maˇ dawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ oˬ, nawˬ leh ngaˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo yaꞈ k'aw yaꞈ sheˍ sheˍ lehˬ, maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ sheˍ, yawˇ maˇ laˇ leh maˇ maˍ ve maˇ hpehˇ baˬ leh dawˇ leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ leh awˬ yanˇ hpu teˇ maˇ leh cawˇ sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo peˬ leh, a nyi awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ sheˍ, a nyi g'a na g'a shiˍ leh g'a haꞈ yuˬ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ caˇ chiˇ mvuh leh maˇ piˇ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Chaw Hpiˇliˇpiˆ 2 maˇ te leh 5 maˇ 8 maˇ awˬ hk'aw lo, a ciˉ a nyi g'aw laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, hkawehˇ kuˉ laꞈ naˍ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ awˬ chi awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo ve awˬ ceuˬ leh leh awˬ ha chiˇ baˬ ha leh, awˬ ceuˬ hk'a hk'a gaˬ a nyi geh laˇ sheˍ k'oˆ sheˍ. A ciˉ a nyi g'aw piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e ve Hpiˇliˇpiˆ 2:5 8 lehˬ, 5 8 awˬ hk'aw lo, Philippians 5:2, 2. Okay, 2, nyi hk'e chaw yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ, 5 maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ k'oˆ le le k'oˆ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo chehˇ chi liˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ, haꞈ g'aˇ haˉ te nu bawˆ taˍ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh yawˇ maˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ Awˬ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na naˆ tawˇ shaˍ cawˇ sheˍ yaˇ. Awˬ pa htuˇ cawˇ liˇ yawˇ cawˇ yaˇ, Awˬ pa yawˇ shaw piˇ ve sheˍ. Kanˇ paˍ leh yawˇ k'o ciˇ g'a leh, yawˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, oˇ ve yawˇ maˇ dawˇ ce, oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ ve hk'e ne bvuhˇ tcuh laˬ lehˬ, taˍ cawˇ leh dawˇ sheˍ le, oˇ hk'e shu yawˇ maˇ dawˇ mawˬ ce. Awˬ ceuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han haꞈ pawˇ leh, chaw yaˇ hk'aˬ hk'aˇ suh hpehꞈ la sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ ceuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍriˆ oˇ piˇ hk'aw la leh faˍ paw sheˍ. Yawˇ paw nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ paw le, nuˇ hkawˇ k'awꞈ paw sheˍ mehˍ. Awˬ ceuˬ mehˍ palace awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˇ awˬ hk'aw lo palace awˬ hk'aw lo paw cawˇ yaˇ. But he was born in manger, stable. Nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw sheˍ. Yawˇ awˬ ceuˬ leh k'oˆ sheˍ, a nyi hk'e ne mawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Jawˇmawˇ paw sheˍ awˬ ceuˬ mehˍ, jawˇmawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ g'a paw law. Cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ shehˍ g'aˇ la leh, jawˇmawˇ paw ve pa taw leh, awˬ hk'aˇ ve Heˍroˆ ve yehˬ lo k'ai ce leh, hk'e maˇ k'oˆ maˇ heˆ law ce. Yeˍsuˆ paw yaˇ hpu nuˇ hkawˇ k'awꞈ paw ce. Nuˇ hkawˇ k'awꞈ paw ce bawˬ, a mawˬ hawˉ yehˇ lo paw ve chaw nyi maˇ g'a, chaw maˇ mawˬ nyi maˇ g'a, jawˇmawˇ sheˍ lo. Nuˇ hkawˇ hk'aw paw ve chaw haꞈ chaw g'oˇ teˇ hpaˍ leh co hkiˬ tehꞈ teˇ hpaˍ awˇ g'a leh teˇ g'aˇ le le mawˬ ve leh tuˬ dawˇ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ ve awˬ yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw shuˍ ve sheˍ leh, a nyi g'a suhˍ shiˍ yaˇ-oˬ definition lehˬ, a nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoˉ awˬ ha ve tehꞈ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ haꞈ shu g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ shu g'a mawˬ sheˍ lehˬ, yawˇ hkiˬ nuˆ ve maˇ g'a. Mvuhˇ chehˇ htaˇ ve nawˬ cawˇ cawˇ mvuhˇ hk'aˇ yaˇ ve hkawˇ a duˬ duˬ, awˬ laꞈ g'awˇ suhˍ leh teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ bon ca maˍ sheˍ. Hk'aˬ kaꞈ le mvuhˇ hk'aˇ ve ve g'uˇ suhˍ sheˍ. Yawˇ ve a ciˉ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'oˆ ve, uˇ geh taˍ kiˬ le maˇ cawˬ ce. Heh hpiˇ g'awˬ k'oˍ cawˇ ve ngaˇ g'awˬ awˇ hpiˇ cawˇ ve, hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ zuhꞈ kiˬ yawˇ ve address maˇ cawˬ ce. Awˬ ceuˬ ceh maˇ yaˇ. A meh homeless teˇ hpaˍ yehˬ zuhꞈ kiˬ cawˬ laˬ. Zuhꞈ kiˬ maˇ cawˬ mawˬ ca k'awꞈ zuhꞈ sheˍ leh, yehˬ ve address maˇ cawˬ. Chi ve a hk'a shuˍ hpehꞈ ve meh. A htoꞈ te ve yawˇ hk'e te leh, nawˬ leh ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ oˇ hkeh laˇ leh laˇ hkanˍ yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Suh sheˍ oˇ ve na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Suh sheˍ oˇ ve lehˬ, laˇ kanˇ htaˇ lo hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lehˬ meh suh sheˍ awˬ ceuˬ le, laˇ kanˇ htaˇ lo yawˇ hkanˍ suh sheˍ k'oˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ ve, Awˬ pa yawˇ awˬ hk'aˇ hk'e te g'uˇ laˬ sheˍ pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ liˇ pon maˇ g'a. Awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa g'uˇ laˬ sheˍ leh, hk'e ve jawˇmawˇ hpehꞈ laˬ liˇ a nyi awˬ pon yawˇ awˬ ceuˬ la te sheˍ k'oˆ sheˍ. Chi teˇ maˇ a nyi cawˇ cawˇ miˇ miˇ dawˇ cawˇ sheˍ meh. Miˇ laˬ leh dawˇ hk'oˆ te leh, ngaˬ yawˇ hk'oˆ te leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ ve cawˇ naˍ, miˇ laˬ leh hk'e dawˇ leh, think about leh, relax te leh, miˇ laˬ leh hk'e dawˇ, meditate te, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'e dawˇ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ. A nyi yaꞈ nyi shawˍ Christmas awˬ hk'aw lo, awˬ lawn maˇ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ laˬ liˇ, yawˇ chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo la sheˍ k'oˆ sheˍ ve, a nyi hk'e te dawˇ tuˬ loˍ yaˇ. He has the possess all kind of degree. He rules the universe. Yawˇ degree laiˉ maˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ universe yawˇ rule te le, yawˇ uˉ peˍ sheˍ meh. He created everything. Yawˇ teˇ ceuˬ le le hpanˍ laˬ sheˍ. He has the degree of healing. Yawˇ ve baˆ cawˬ sheˍ, chaw naˇ chaw g'aˇ g'uˇ na ve tuˬ. Degree of resurrection. K'awꞈ suh leh k'awꞈ te tuˬ sheˍ le yawˇ g'a sheˍ kanˇ paˍ cawˬ sheˍ. A nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Yawˇ ve chehˇ kiˇ mvuhˇ naw ma lo hk'oˆ tawˍ daꞈ ve, nawˬ leh ngaˬ suhˍ leh mvuhˇ naw ma daꞈ ve, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ sheˍ. Suh ve maˍ ve teˇ hpaˍ daꞈ sheˍ. Tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ ve teˇ geh chehˇ sheˍ maˇ g'a chehˇ daꞈ. Dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ jaˇ sheˍ lehˬ, sha caˉ hawˍ daꞈ jaˇ sheˍ. Pehˉ pyonˍ mehˉ ce lehˬ, hk'e ve mvuhˇ naw ma ve a meh paradise k'oˆ sheˍ. Baˍhtaˍlaˍhtiˇsuˆ k'oˆ ve lehˬ paradise k'oˆ sheˍ. First ve Eˍdenˍ hkuˇ a tuˬ ve ce. A meh a nyi chaw hk'a suh sheˍ leh leh hpaˍ paradise awˬ hk'aw lo co ha g'a jehˇ sheˍ sheˍ k'oˆ ve meh. Paradise awˬ hk'aw lo, Haˍleˍluˆyaˍ lehˬ, g'a jehˇ sheˍ sheˍ ce teˇ nyi ve k'awꞈ yaˇ tuˬ, awˬ to k'awꞈ htaˇ te tuˬ awˬ pon. Hk'e ve, yawˇ ve awˬ tiˍ chehˇ laˬ a yeˬ na ve, hk'oˆ tawˍ maˇ daꞈ ve hk'e maˇ k'oˆ, awˬ to ve awˬ lawn ve yawˇ maˇ dawˇ lawˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, awˬ miˇ ke teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ, awˬ ve awˬ ceuˬ ve viˆ deh leh miˬguiˬ chi htaˇ lo laˬ. King of King leh Prince of Peace ve awˬ ceuˬ ma jawˇmawˇ yaˇ yaˇ paˍ leh k'oˆ ve laˇ ve, miˬguiˬ chi htaˇ lo lehˬ, a poˍ liˇ daꞈ jaˇ. Chaw teˇ hpaˍ le, a maˇ g'a ngawˬ. Hk'e ne, awˬ tawˍ mehˉ miˇ te ce, a miˇ htaˇ miˇ laˇ lo leh, hk'e le taˇ laˇ meh awˬ hk'e ne g'a ngawˬ ce. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to ve ce, awˬ hkiˬ leh leh hpaˍ ve awˬ ceuˬ ve viˆ ce ce. Yawˇ teˇ ceuˬ le hpanˍ laˬ liˇ lehˬ, miˬguiˬ chi chaw yaˇ pon ve te leh, yawˇ viˆ ce awˬ ceuˬ ve viˆ ve laˬ sheˍ k'oˆ ve. Brothers and sisters, it means to us a lot. Yeˍsuˆ awˬ hkiˬ awˬ ceuˬ ve viˆ ve laˇ sheˍ lehˬ, a nyi awˬ pon a yiˇ jaˇ sheˍ teˇ maˬ co cuˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Why Jesus doing this? Did he get born in heaven? Kaˇ laˇ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ. A htoꞈ te leh Yeˍsuˆ awˬ hkiˬ ve miˇ ke teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ ve viˆ ve laˇ sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo. Yawˇ mvuhˇ naw ma lo chehˇ paw jaˇ leh laˬ ce. Chehˇ paw jaˇ leh, boring te leh miˬguiˬ chi htaˇ ca yaˇ sheˍ laˇ k'oˆ ve, saˍ laˍ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ yaˇ lehˬ, did he get born in heaven ce? What purpose? Aˬ htoꞈ te leh yawˇ laˇ sheˍ naˍ. Yawˇ chi k'oˆ ve, the purpose was God the Father knew we are dying from the sin. Yehˬ mvuhˇ naw Awˬ pa shiˍ sheˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn choˬ laˇ sheˍ leh mvuhˇ naw Awˬ pa yawˇ shiˍ sheˍ. A nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ pa taw leh suh ve chehˇ sheˍ. Dying. Chi pa taw Yeˍsuˆ laˇ leh ha leh bon hkawˇ laˇ leh maˍ piˇ a sheˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ga piˇ ve, taˇ kawˆ chehˇ ve, Yoˇhanˬ liˇ bon maˍ sheˍ. Yeˍsuˆ liˇ mvuhˇ naw ve awˬ lawn lehˬ, venˇbaˆ k'oˆ te hpehˇ g'a ve, dawˇ hpawˇ g'a tuˬ awˬ lawn, yawˇ haˉ ceh mvuhˇ maˍ sheˍ, Yoˇhanˬ maˍ sheˍ hk'a gaˬ leh, He gave up all his power, his right and his privileges. Yawˇ ve power, yawˇ kanˇ paˍ leh yawˇ ve privileges meh a hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shaw chiˇ baˬ sheˍ. Awˬ lawn ve yawˇ a nyi haꞈ sheˍ. He cared for us. He concerned about our soul and the future. Yawˇ a nyi haꞈ jaˇ sheˍ. A nyi haꞈ care te sheˍ. Awˬ lawn ve a nu ve co ha haꞈ yawˇ concern te meh. Mister A, Mister B ve co ha haꞈ yawˇ concern te sheˍ. Leh a nu ve future awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve yawˇ dawˇ k'ai ve pa taw leh, yawˇ maˇ la maˇ hpehꞈ miˬguiˬ htaꞈ lo laˇ leh awˬ ceuˬ laˇ te leh ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ. People forced him to be a king of the Jews, but I am not here serving the king of the Jews. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ force te sheˍ. King of the Jews te, Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ te leh k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ push te sheˍ meh. Chi ma hk'oˆ Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, yawˇ awˬ miˬguiˬ htaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ te tuˬ yoˬ meh sheˍ. Yawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi heˆ awˬ pon awˬ ceuˬ te tuˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. K'oˆ hkawˇ ve sheˍ lehˬ, yawˇ Yuˇdaꞈ ve, I am here serving, to be the servant of all. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ servant te, awˬ ceuˬ te tuˬ sheˍ, awˬ ceuˬ te leh kanˉ te tuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ chaw yuˬ te tuˬ meh. Yawˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ yawˇ humble hpehꞈ sheˍ, yawˇ nyi ma nuˇ nehˬ sheˍ, yawˇ awˬ ceuˬ te tuˬ sheˍ. Yawˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn shiˍ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ vaˇ yaˇ geh chehˇ la leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ caˍ sheˍ taw sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ caˇ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ geh chehˇ la leh, G'uiˬsha pon kanˉ te tuˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ. Yawˇ jawˇmawˇ te tuˬ sheˍ maˇ heˆ hawˉ k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ sheˍ leh, I am here to serve, I am here to serve the servant. I am here not to be condemned, but to be a servant of all. Ngaˬ mawˬ shu miˬguiˬ chi htaˇ la leh awˬ ceuˬ te tuˬ awˬ ceuˬ ngaˬ nyi heˆ laˇ ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ meh ceˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ servant awˬ ceuˬ te tuˬ sheˍ. Leh yawˇ a nyi a bon maˍ laˇ sheˍ, a nyi a kaˇ yoˬ. He was born in a stable ceˇ meh. Yawˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw sheˍ. Hawˉ yehˇ awˬ hk'aw lo maˇ paw. Chi ve a ngawˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ lehˬ awˬ ceuˬ te maˇ real servant a nyi g'a mawˬ ve yoˬ. A nyi awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ teˇ teˇ pawˆ a nyi kawˆ te cawˇ ve a nyi shawˍ g'a shiˍ jaˇ-oˬ. No one want being to be a servant. Teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ, awˬ ceuˬ miˬguiˬ htaꞈ ve teˇ g'aˇ le awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ, a poˇ teˇ hpaˍ, haˍ teˇ hpaˍ, hkiˬ mvuhˇ teˇ hpaˍ, laˇ peˍ teˇ hpaˍ, shiˍ caˇ teˇ hpaˍ, sawˉ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma taˍ leh, awˬ ceuˬ ve awˬ hkiˬ venˇ hkiˬ teˇ hpaˍ venˇ ve la leh, miˬguiˬ htaꞈ la leh, ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ, a nyi g'a shiˍ jaˇ-oˬ. Saˍtanˍ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ, yawˇ htaꞈ a kuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, a kuˬ piˇ ve kanˇ paˍ tehꞈ law leh k'oˆ sheˍ. Jawˇmawˇ te tcuh leh k'o, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ push te yaˇ. Saˍ kaˇ k'oˆ laˇ sheˍ, Satan offer the great earthly power. If you will worship me, Jesus rejected not one, not two, but three times. Saˍtanˍ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ a kuˬ a cehˇ piˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ lo kanˇ paˍ tehꞈ law leh Yeˍsuˆ htaꞈ vuiˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ maˇ na. Teˇ pawˆ leh maˇ na sheˍ laˇ, nyiˇ pawˆ maˇ na leh shehˍ pawˆ g'a htaˇ gaˬ Yeˍsuˆ yawˇ maˇ na sheˍ meh. Saˍtanˍ neˇ haiˬ k'o, awˬ lawn ve yawˇ awˬ ceuˬ la piˇ sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ G'uiˬsha ve kanˉ to awˬ pon yawˇ laꞈ kawˆ teˇ pa taw leh awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ k'o maˇ cawˬ. Baby Jesus pay attention to the Father had told him. Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa hk'a k'oˆ laˇ sheˍ leh, yawˇ na yuˬ leh te k'ai yaˇ. Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ คำสั่ง yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ liˇ maˇ cuˆ yawˇ ha ceh te sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ ve address maˇ cawˬ. Faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ g'awˬ awˬ hpiˍ awˬ kuˬ cawˬ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ cawˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ti cawˬ mehˍ chehˇ kiˬ. Yeˍsuˆ geh mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ ve Yeˍsuˆ ve uˉ geh taˍ kiˬ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'aw kehˉ ve uˉ geh ve lehˬ, shu caˍ ve uˉ caˉ mvuhˇ hk'aˇ ve uˉ zuhˆ sheˍ. Hk'e le yawˇ teˇ maˇ cawˬ bawˬ k'awꞈ k'oˆ e leh, yawˇ ve maˇ awˬ yawˇ chehˇ kehˬ sheˍ awˬ Kaˍhpaˍnaˍ, Kaˍpeˍneˍ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ awˬ chehˇ sheˍ, Peˍtruˆ hehˉ geh. Hk'e le yawˇ ve permanent address mehˍ yawˇ maˇ awˬ chehˇ tiˉ awˬ tiˉ mehˍ leh, Kaˍhpaˍnaˍ k'oˆ ve. Hk'e le maˇ awˬ yawˇ k'awꞈ tuˬ chehˇ pa taw leh, yawˇ ve uˉ geh taˍ kiˬ maˇ cawˬ, yawˇ ve chehˇ kiˬ address yawˇ maˇ cawˬ leh, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi Liꞈ hpu, even though Jesus Christ, God being light to the nation, Yeˍsuˆ pa taw leh a viˉ na teˇ hpaˍ oˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ g'euˆ miˬguiˬ chi htaˇ lo awˬ pehˍ ce awˬ hk'aw htaˇ Yeˍsuˆ maˇ laˇ sheˍ ve awˬ naˉ tuˉ hpehˇ sheˍ mehˍ. A meh ve awˬ yanˇ chi December awˬ g'euˆ liꞈ hpu lo awˬ g'euˆ laˇ k'oˆ a sheˍ. Awˬ naˉ tuˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ laˇ leh k'oˆ a sheˍ, awˬ ceuˬ liꞈ hpehˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ hk'aw htaˇ ve naˉ tuˉ jaˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ chehˇ pa taw leh, Aˍdanˍ Iˉvaˆ pa taw leh chaw yaˇ venˇbaˆ leh te leh ve hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ laˇ leh, bon laˇ maˍ leh yawˇ la leh k'oˆ ve teˇ htaˇ awˬ g'euˆ k'oˆ sheˍ ve awˬ naˉ tuˉ awˬ hk'aw lo. Hk'e ve a meh a nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ la k'oˆ ve pa taw a nyi awˬ hk'aw lo awˬ naˉ tuˉ chi chehˇ le a nyi awˬ g'euˆ cawˬ tuˬ a nyi loˍ sheˍ yaˇ oˬ. Iˉsaˍyaˆ 61 ma leh 1 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, He has chosen me and sent me to bring a good news to the poor, to heal the broken heart. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, Iˉsaˍyaˆ 61 ma leh 1 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peꞈ sheˍ, miˬguiˬ chi htaˇ lo ha leh gu hk'oˆ maˍ tuˬ leh, chaw haˍ chaw g'awˇ awˬ pon gu na viˉ tuˬ leh nyi ma nuˇ chehˇ sheˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ peꞈ sheˍ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ 61 ma 1 ma awˬ hk'aw lo, to the announce release to the captives and freedom to those in prison. Laˇ leh paˇ kaꞈ sheˍ, laˇ leh laꞈ k'oˆ sheˍ, a shu leh maˇ k'oˆ lo miˬ k'oˍ geh sheˍ. Hpehˇ hk'a viˉ mehˍ, tawˇ htawˇ mehˍ leh laˇ leh paˇ kaꞈ sheˍ, miˬ k'oˍ geh sheˍ, awˬ naˉ tuˉ awˬ k'oˍ miˬ k'oˍ geh sheˍ. Yeˍsuˆ laˇ leh paˇ kaꞈ leh release te htaˇ, captives chaw teˇ hpaˍ hpehˇ viˉ htawˇ leh yawˇ laˇ leh a nyi htaꞈ laˇ paˇ kaꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ a nyi ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ, a meh yawˇ awˬ ceuˬ maˇ te lawˬ. A meh awˬ yawˇ mvuhˇ naw ma lo chehˇ leh a nyi ngawˬ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ te yaˇ oˬ. Mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ ceuˬ te teˇ nyi yawˇ k'awꞈ yaˇ ve awˬ ceuˬ meh awˬ ceuˬ meh teˇ yanˇ htaˇ yawˇ judgment te leh laˇ. Yawˇ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ lawˬ. Yawˇ kanˇ paˍ yuˬ ve leh awˬ hiˉ hiˉ naˆ te leh a nyi yonˍ maˇ yonˍ sheˍ yawˇ judgment te tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Yawˇ preach, teach about the kingdom. A meh lawˬ, a miˬ mvuhˇ htaˇ ve yawˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ lawn maˍ sheˍ leh bon maˍ sheˍ leh maˍ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha htaꞈ, we can have relationship with God. G'uiˬsha ca daꞈ tuˬ awˬ pon, Aˍdanˍ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi htaˇ lo venˇbaˆ geh, a nyi a shu liˇ shiˍ sheˍ yaˇ hpehꞈ maˇ lawˬ. Hk'e le Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi htaˇ lo mehˆ hk'a k'awꞈ hpaw sheˍ, awˬ g'euˆ k'awꞈ mawˬ sheˍ k'oˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ pa taw leh venˇbaˆ geh sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo. Teˇ g'aˇ pa taw leh miˬguiˬ chi htaˇ lo venˇbaˆ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha geh k'oˆ tuˬ relationship te g'a tuˬ, G'uiˬsha geh k'ai leh reconciliation te tuˬ, k'awꞈ pawˇ daꞈ k'awꞈ ca daꞈ g'a tuˬ, k'awꞈ tcuh nuˇ na tuˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ la te sheˍ mehˍ. Aˍdanˍ leh ve maˇ hpehꞈ lawˬ nawˬ leh ngaˬ. Hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ la leh a nyi awˬ pon biˇ biˇ leh te leh, Maˍriˆ awˬ piˇ hk'oˆ la leh faˍ paw e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ leh G'uiˬsha tcuh nuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon relationship te tuˬ G'uiˬsha htaꞈ reconciliation leh k'awꞈ tcuh nuˇ la k'awꞈ pawˇ la cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ yawˇ la te sheˍ. Yawˇ awˬ ceuˬ te sheˍ lehˬ, awˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve a nyi awˬ pon lehˬ, yawˇ awˬ ceuˬ te sheˍ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ sheˍ, shu hpehꞈ shehˍ dawˇ leh Yaꞈ hk'aˇ htaˇ lo htaˇ suh sheˍ, yaꞈ k'aw te sheˍ mvuhˇ naw ma sheˍ, chi a nyi awˬ pon yawˇ pay, he pay all everything lehˬ, a nyi maˇ g'a hkanˍ-oˬ. A nyi suh ve straight nawˬ ve cawˬ ha paradise. Awˬ to miˇ k'a ve, hk'e taw leh awˬ ca daꞈ sheˍ, suh jehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ ve a nyi awˬ. Yeˍsuˆ yawˇ he pay for all lehˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ pon yawˇ shaw caˍ piˇ yawˇ hk'oˆ lehˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ a nyi, Haˍleˍluˍyaˍ leh a nyi, kuˇ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, December awˬ hk'aw lo. Aˍdanˍ pa taw leh paˇ cawˬ sheˍ, Yeˍsuˆ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ reconciliation cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ friendship k'o hpehꞈ sheˍ a nyi g'a sheˍ yaˇ-oˬ. No other human being or creature could not do like baby Jesus did. Miˬguiˬ chi htaˇ lo a shu leh maˇ k'oˆ, awˬ nu g'a htuˇ teˇ ceuˬ leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ te te maˇ g'a tuˬ mehˍ. Yawˇ ve degree hkawˇ cawˬ cawˬ le, ngaˬ te hkawˇ ceuˬ cawˬ shaw chi baˬ leh, la leh a nyi awˬ pon ceuˬ te la leh hkanˍ suh sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ teˇ g'aˇ te maˇ ceh, Yeˍsuˆ te sheˍ kanˉ haˆ teˇ g'aˇ le te maˇ g'a k'oˆ sheˍ. A nyi g'a suhˍ sheˍ yaˇ-oˬ. His mission was tough. Yawˇ ve kanˉ haˆ lehˬ naˬ sheˍ yaˇ-oˬ, hk'e maˇ k'oˆ yawˇ te sheˍ. Except Christ alone could do all this. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ve kanˉ chi ve te g'a sheˍ. Teˇ g'aˇ le te maˇ g'a. Yawˇ ve kanˉ lehˬ start te leh finish, tanˍ leh tanˍ te g'a leh peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ yawˇ te g'a tuˬ mehˍ. He start to finish k'oˆ sheˍ. Nawˬ start te laˬ leh finish maˇ te ve teˇ hkeh teˇ hk'a leh, shaˉ ve la kanˉ maˇ te ve awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ awˬ he start to finish. Yawˇ baby te leh ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a sheˍ leh, laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ. 33 hkawˇ a shaꞈ. Hk'e te yawˇ suh sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ conquer hpehꞈ sheˍ, suh sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ victory hpehꞈ sheˍ, yawˇ k'awꞈ te sheˍ mehˍ. He finished start to finish. We ought to do that too. A nyi le, tanˍ leh te hk'a gaˬ peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ, tanˍ leh te hk'a gaˬ, miˬ guiˬ hk'oˆ geh htaˇ kaꞈ gaˬ, co ha k'awꞈ te htaˇ kaꞈ gaˬ, a nyi cuˇ caˇ leh g'a te yaˇ-oˬ. Teˇ hkeh teˇ hk'aˇ te leh, shaˉ sheˍ awˬ ceuˬ te maˇ hpehꞈ. K'o physical hpawˇ paˇ ha cawˬ ve teˇ chaw g'aˇ ve a, G'uiˬsha yawˇ take care ve. Physical hpawˇ kanˉ maˇ cawˬ leh, paˇ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ chehˇ chehˇ ve G'uiˬsha bon kanˉ awˬ pa te law. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ciˉ caꞈ shaˍ laꞈ te heh mehˆ, bon yehˬ hk'oˆ kanˉ te sheˍ mehˆ. Lehˬ laiˉ ceuˬ kanˉ cawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ ve lehˬ, hk'e ve teˇ hpaˍ a nyi cuˇ caˇ leh a nyi g'a te sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ yawˇ te leh peꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ yawˇ tanˍ leh te sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e ve, Maˍkuˆ liꞈ lehˬ teˇ maˇ te sheh leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Yeˍsuˆ ve yawˇ awˬ ceuˬ la leh te leh a nyi bon hkawˇ maˍ heh pa taw, a nyi awˬ to nyi ma co ha g'a hpaw leh cawˬ mehˍ Yeˍsuˆ la leh a nyi geh chehˇ tuˬ awˬ pon. Maˍkuˆ liꞈ teˇ maˇ te leh sheh leh leh, Iˉsaˍyaˆ 40 te leh sheh leh te ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo, awˬ piˍ leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, match match te laˬ mehˍ. Iˉsaˍyaˆ 40 te leh sheh leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, way back leh Old Testament awˬ hk'aw lo, chaw lo Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ te sheh leh awˬ hk'aw lo la leh match te sheˍ. Awˬ lawn ve, chaw teˇ g'aˇ Sunday awˬ hk'aw lo heh piˍ lo k'ai leh ha leh bon hk'oˆ maˍ sheˍ, venˇbaˆ dawˇ hkawˇ lo leh k'oˆ sheˍ teˇ pawˆ ve tawˇ lo k'oˆ sheˍ leh, Yoˇhanˬ a kaˉ tuˬ htaꞈ hk'a tawˇ sheˍ. Match. G'aˇ miˬ hpaw ve lo k'oˆ sheˍ, yaꞈ k'o hk'a sawˆ leh, hpaw ve lo leh k'oˆ leh yawˇ bon maˍ sheˍ. A meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi liˇ yaꞈ k'o ca yiˇ ve leh, yaꞈ k'o awˬ k'o tehˬ awˬ k'o tehˬ te leh, yaꞈ k'o liˇ bump te leh awˬ k'o awˬ k'o te leh, hawˉ meh di liˇ hk'a peh suhˉ ceh liˇ k'oˆ geh leh, hk'e te ve nawˬ maˇ yiˇ le aˬ. Yaꞈ k'o ve maˇ yiˇ leh nawˬ teˇ kaˇ lo chon te leh ve laˬ. Hk'e yehˬ hk'aw geh liˇ, yehˬ hk'aw liˇ kiˇ g'a nu sheˍ, maˇ tsuhˇ maˇ yaˇ hk'e te yehˬ hk'aw liˇ maˇ yiˇ gaˇ aˬ nawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, a nawˬ ve nyi yawˇ la sheˍ sheˍ sheˍ, nawˬ ve nyi ma nyi chi ve sawˉ leh g'uˬ loˬ k'oˆ sheˍ. Sawˉ leh g'uˬ loˬ. G'aˇ miˬ hpaw loˬ. Leh straight hpehꞈ te k'oˆ sheˍ. Hk'e ve, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mehˍ. Shaw yuˬ hk'a leh g'aˇ miˬ hpaw lehˬ, yaꞈ k'aw sawˉ leh g'uˬ ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ k'o k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Jesus had done his part so far as a servant, being born in a manger, preaching and teaching, sacrifice on the cross, resurrected 3 days, and lift up unto heaven. Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˉ te piˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ nuˇ hkawˇ k'o laꞈ k'oˆ a sheˍ, preaching and teaching. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ suh leh k'awꞈ te ve mvuhˇ naw ma lo taˉ ve sheˍ. A meh awˬ yanˇ chi ve awˬ nawˬ ve kanˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ. Nawˬ ve kanˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Nawˬ ve kanˍ tuˬ ve, nawˬ ve kanˍ awˬ a ciˉ k'oˆ ve sheˍ, nawˬ ve make straight path between you and the baby Jesus. Nawˬ ve leh Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ yaꞈ k'awꞈ sawˉ leh g'uˬ ceˇ. Yaꞈ k'awꞈ sawˉ leh g'uˬ ceˇ. Nyi ma nyiˇ maˇ cawˇ sheˍ teˇ maˇ hk'aˬ ce G'uiˬsha maˇ caˍ daꞈ ve teˇ yanˇ, dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˇ cawˇ sheˍ G'uiˬsha maˇ caˍ daꞈ ve teˇ maˇ yuˬ hkanˍ k'oˆ sheˍ. Yawˇ k'oˆ laꞈ sheˍ, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, yawˇ yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ le hkeh leh maˇ g'uˇ k'oˆ k'oˆ teh teh, nyi ma shiˍ le hkeh leh maˇ g'uˇ leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le cha cha ciˉ ciˉ te ve, Yeˍsuˆ yawˇ maˇ la sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, he still knocking. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve g'aˇ miˬ hk'aw chehˇ la g'aˇ miˬ hk'aw a naˆ nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw maˇ daꞈ yuˬ hkanˍ, yawˇ geh leh chehˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ nyi g'a leh nawˬ haꞈ htawˇ i chehˇ ve g'aˇ miˬ. Straight path between you and baby Jesus, rough heart ought to be removed. Nyi ma heh sheˍ, nyi ma iˍ mvuh sheˍ awˬ ceuˬ shaw yuˬ hkanˍ loˬ. Dawˇ hk'aˇ nyiˇ cawˇ sheˍ shaw yuˬ hkanˍ loˬ. Yawˇ laꞈ chehˇ k'oˆ sheˍ leh g'aˇ miˬ hk'aw, nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw le cha cha ciˉ ciˉ teh te a naˆ, shiˉ hk'a yawˇ laꞈ chehˇ leh, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh a nyi g'aˇ miˬ hk'aw ve tuˬ loˬ sheˍ. No, the first week of December. Today is the first week of December. Chi pa taw leh, g'aˇ miˬ hk'aw ve tuˬ teˇ maˇ loˬ sheˍ yaˇ. G'aˇ miˬ hk'aw ve tuˬ, g'aˇ miˬ hk'aw ve leh, dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˇ cawˇ sheˍ teˇ maˇ yuˬ hkanˍ maˇ daꞈ ve teˇ maˇ, ha liˇ nyiˇ maˇ cawˇ sheˍ maˇ daꞈ ve teˇ maˇ ha liˇ yuˬ hkanˍ. Nyi ma shiˍ nyiˇ maˇ cawˇ sheˍ maˇ daꞈ ve nyi ma shiˍ teˇ maˇ yuˬ hkanˍ. Nyi ma shiˍ G'uiˬsha caˍ daꞈ sheˍ, ha liˇ G'uiˬsha caˍ daꞈ sheˍ, dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha caˍ daꞈ teˇ maˇ leh, a nyi awˬ hk'aw lo taˍ ve Yeˍsuˆ yawˇ geh ve ce g'aˇ miˬ hk'aw ve. Hk'e meuˇ hk'aw ma k'oˆ g'aˇ miˬ hk'aw ve le, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chehˇ sheˍ yawˇ maˇ geh ve ce mehˍ. Ngaˬ te te sheˍ k'oˆ ve, yawˇ geh leh chehˇ tuˬ maˇ cawˬ, awˬ hawˬ meh bawehˇ maˇ cawˬ. Awˬ nuˇ maˇ daꞈ sheˍ a nyi taˍ sheˍ pa taw yawˇ la leh, awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a. Awˬ naˉ leh awˬ naˉ leh oˇ ve dog leh lion te geh chehˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ yuˬ hkanˍ leh, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ viˇ tuˬ awˬ, a nyi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh leh hu a shaw yuˬ hkanˍ leh k'oˆ ve g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi nyi ma cawˬ teˇ maˇ g'awˬ Yeˍsuˆ awˬ ceuˬ la leh te a sheˍ a nyi awˬ pon, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ a nyi awˬ to nyi ma cawˬ a dawˇ hk'aˇ leh la, g'aˇ miˬ G'uiˬsha hk'aw ve leh la ve cawˇ sheˍ. Leh nawˬ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo k'ai te htaˇ, sawˉ leh straight path, straight way te ve cawˇ sheˍ. K'awꞈ k'oˆ taˇ te taˇ te ve, Yeˍsuˆ maˇ la leh ce awˬ hk'oˆ cawˇ ve duˇ kehˬ hpiˍ leh meh ve, sawˉ kaꞈ cawˇ ve tawˇ hk'aˇ, awˬ meh cawˇ ve yuˬ hk'aˇ, hkawˇ e le hpiˍ leh, k'ai sha la sha te te ve ce, nawˬ leh Yeˍsuˆ maˇ awˬ kaˬ lo. Sawˉ kaꞈ cawˇ le maˇ yuˬ hk'aˇ, awˬ meh cawˇ le maˇ yuˬ hk'aˇ, awˬ hk'oˆ cawˇ le maˇ duˇ kehˬ ve chehˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, I'm sorry, I'm sorry. Chi pa taw leh nyi ma g'a g'uˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, Yeˍsuˆ la geh chehˇ tuˬ, geh hpehꞈ tuˬ a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ, a nyi g'a yuˬ hk'aˇ lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ hk'e yaˇ nyi g'awˬ awˬ lawn nu ma a chehˇ a nyi mawˬ ve te htaˇ, the king being a servant k'oˆ sheˍ, jawˇmawˇ heh laˬ ve awˬ ceuˬ la te sheˍ k'oˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ a nyi g'a henˇ ceh pa taw leh, Yeˍsuˆ g'awˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ leh a nyi awˬ pon awˬ ceuˬ la te, a nyi co ha G'uiˬsha geh k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ la leh, awˬ pon la maˍ sheˍ a leh bon hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh ve a nyi ve awˬ yanˇ meh, a nyi awˬ yanˇ meh, G'uiˬsha ve kanˉ piˇ ve sheˍ yaˇ. A nyi te tuˬ kanˉ leh hpehꞈ ve sheˍ, G'uiˬsha ve a nyi geh chehˇ leh doˆ k'awꞈ chehˇ te leh hpehꞈ ve sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ ceuˬ te leh k'ai leh, ha leh bon hkawˇ maˍ k'ai leh chaw na g'uˇ na ve, hkehˇ ve yawˇ maˇ te ve yoˬ. A nyi geh chehˇ laˬ leh, ga sheˍ sheˍ teˇ ceuˬ leh a nyi tuˬ leh g'a te teˇ ceuˬ meh ve, hk'e ve awˬ yanˇ a nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, Yeˍsuˆ lehˬ tanˬ leh teˇ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ ha yawˇ hk'a dehꞈ awˬ pa tcuh laˬ sheˍ yaˇ, te piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Saˍtanˍ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ a yaˇ pehˍ lawˬ, yawˇ a kuˬ piˇ k'oˆ le yawˇ ignore te sheˍ, yawˇ reject te sheˍ. One, two, but three, yawˇ reject te sheˍ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ, Yuˇdaꞈ ve hko hkanˇ te tuˬ leh, yawˇ htaꞈ force te ve le, yawˇ hko hkanˇ te tuˬ maˇ sheˍ. yawˇ awˬ ceuˬ la tuˬ te, awˬ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ la tuˬ te yawˇ leh yawˇ g'a piˇ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a pehꞈ g'a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ nyi le, yehˬ lo chehˇ leh na le, hk'aˬ mvuh chiˇ mvuh ve na le sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, next week teˇ pawˆ awˬ bon daꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, chehˇ sha miˇ sha chehˇ g'a teˇ pawˆ hk'e leh bon k'oˆ maˍ tuˬ dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ hteˇ awˬ hk'aw lo nyi ve yehˬ k'a lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve viˉ lehˬ, na mawˬ ve dawˇ chehˇ sheˍ maˇ heˆ ve, yehˬ lo chehˇ sheˍ, dawˇ haˍ gaˇ hkiˇ chehˇ sheˍ, hkiˇ shiˍ ma awˬ yanˇ ve dawˇ haˍ gaˇ hkiˇ hpehꞈ dawˇ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e ca nyi awˬ hk'aw lo tawˆ hk'e ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve daꞈ kehˬ shu awˬ pon uˉ peunˍ leh, comfort te g'a tuˬ lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ nyi heˆ geh awˬ bon naꞈ ve viˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a meh a ma tawˆ k'ai teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ taˍ. Haˆ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, December the first week awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ haꞈ maˍ tcuh gaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la liˇ miˬguiˬ htaˇ lo awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'aˇ suh la leh awˬ ceuˬ la te a sheˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ la maˍ sheˍ. Awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, a meh ngaˬ heh hteˇ liˇ cawˇ liˇ G'uiˬsha ca g'a leh a kuˬ piˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ heh lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ chaw, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ca leh continue yawˇ hk'e te g'a ve pa taw leh ngaˬ heh ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ shawˉ yuˬ hk'a leh Yeˍsuˆ leh ngaˬ heh awˬ k'ai te yaˇ k'o hk'aˇ ve htaꞈ hk'e leh hpiˍ leh hpehꞈ leh Yeˍsuˆ hk'e leh laˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ heh ve ha ceˬ cuˇ caˇ leh yaˇ k'o hk'aˇ hpiˍ leh te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ heh ve ha lehˬ geh uˉ peunˍ ha shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ la chi teˇ shiˉ a shu hk'aw yiˇ hk'aw laˇ, kanˉ te k'oˆ yaw dawˇ te sheˍ teˇ ceuˬ le le nawˬ ve a loˍ cawˇ le htaˇ shaˍ leh te leh next week k'awꞈ g'a htaˇ ve gaˬ nawˬ uˉ peunˍ ha shaˍ leh gaˬ la-oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ cawˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa ve bon lawˬ leh chehˇ a. Awˬ bon yaˇ meh, awˬ bon yaˇ nyi laˇ te leh, laˇ shehˍ g'a, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve.